Ok, Liꞈ hpu yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ ve Maˍlaˍhkiˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu ma 3 leh kaꞈ naˉ nyi 6 ma, a taw geh g'aw maˇ ve. Chi ve g'awˬ kuˬ tanˇ 10 kuˬ teˇ kuˬ kuˬ taˇ taˇ yaw law yaw. Hk'e liˇ Liꞈ hpu chi ve a kuˬ teˇ yanˇ htaˇ, text shawˍ paˍ teˇ hpaˍ te leh baˆ shawˍ kuˬ shawˍ chehˇ yeˬ mehˍ a mehˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw cawˇ yaˇ pa taw leh maˇ maˇ mawˬ ve teˇ pawˆ g'a dawˇ nawˇ daꞈ ve yaˇ oˬ leh, maˇ nawˇ maˇ mawˬ teˇ pawˆ g'a g'aw ngawˬ sheˍ yaˇ Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ. Ok, kaꞈ naˉ nyi 7 ma te leh 12 ma hk'a gaˬ lawˬ. Tawˇ geh na k'ai ve, Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te heˍ jaˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui na nyi ve yoˬ. 10 pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh pun tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ heˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hpaw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o, lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ hpfuhˇ maˇ caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve, caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw lo htawˇ, aˉ pehˇ miˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇ miˬ leh daꞈ jaˇ ve miˬ, mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi ngaˬ hehˉ chi ve teˇ maˇ, Liꞈ hpu chi teˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˬ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, nawˬ kawˆ pehˍ ve pa taw, kawˆ dawˇ pawˍ kawˆ dawˇ tawˆ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaˇ nyi ngaˬ hehˉ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ hk'a nehˬ dawˇ nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇ naw ma lo ve nawˬ kuˉ tcuh yuˬ tcuh gaˇ ve ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ g'a, shiˍ cawˇ shiˍ keˍ yaw chi teˇ hpaˍ ha shiˍ keˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ, g'uˇ g'a yaw g'a tuˬ, dawˇ g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve awˬ ha hpu g'uˇ peˬ leh g'aw lu shehˍ k'ai leh gaˬ a sheˍ. Ngaˬ hehˉ na chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ liˇ hk'a nehˬ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a sha teꞈ htaˇ nawˬ ha shehˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Ngaˬ hehˉ ha jaˇ sheˍ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh tuˬ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'awˬ lehˬ, a nyi hpu tanˇ haꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hkawˇ te tanˇ tuˬ hk'a nehˬ k'oˆ maˇ laˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hpu tanˇ 10 pun teˇ pun g'a yuˬ ve law g'oˇ yeˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ pon g'a yehˇ law g'oˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Bon yehˇ lo yuˬ ve leh g'a tanˇ lawˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Hk'e ve a nyi chaw maˇ taˉ ve teˇ hpaˍ ve, hk'e hk'e liˇ g'a hkanˍ law g'oˇ yaˇ-oˬ. Hk'e hk'e g'oˇ ve a htoꞈ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e ve naˇ sheˍ suh sheˍ leh dawˇ yaˇ-oˬ. Hk'e hk'e g'oˇ yeˬ teˇ ceuˬ ce naˬ sheˍ liˇ g'a hkanˍ yaˇ-oˬ. Miˇ sheˍ kanˉ sheˍ liˇ g'a hkanˍ yaˇ-oˬ. Leh naˬ sheˍ g'awˇ sheˍ liˇ g'a hkanˍ yaˇ-oˬ. Naˬ sheˍ nawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ ceuˬ haꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e hk'e g'oˇ yeˬ g'oˇ ve a k'oˆ yaˇ-oˬ. Hk'e te caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ liˇ hk'e hk'e g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Leh a nyi hpu tanˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hpu tanˇ 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve miˇ nyiˇ shawˍ leh G'uiˬsha chi lo maˇ yuˬ ve, yawˇ hk'e sheh shawˍ law ce. Hk'e maˇ k'oˆ, Yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na leh tanˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˍ leh k'awꞈ na, hk'a pehˍ va k'awꞈ na ve tuˬ ceˇ, chi hk'e kuˉ yeˬ yaˇ mehˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ nyi a nyi ngawˬ e te yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ ngawˉ, nawˬ maˇ caˉ ve teˇ ngawˉ, hk'a nehˉ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo taˇ ngawˉ ngaˬ nawˬ haꞈ naˆ a maˍ laˇ. Lawˇ ngawˉ oˇ yoˬ, chaꞈ ngawˉ lehˬ teˇ ngawˉ, maˇ caˉ leh tuˬ yawˇ kuˉ laˬ tehꞈ maˇ caˉ leh, miˬ hehnˇ taˇ ngawˉ leh kuˉ leh hk'e te leh kuˉ maˍ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e te ve miˬ hehnˇ ve caˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ, caˇ haꞈ, caˇ haꞈ, awˬ pon maˇ htawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ chi ve awˬ ceuˬ leh a nyi caˇ hk'a jaw ve teˇ hpaˍ awˬ chaw shiˍ hawˬ, hk'a laˬ liˇ vaˇ shaꞈ caˇ ve leh, caꞈ piˍ nehˉ teˇ hpaˍ suh la caˇ ve, a to to ngaˇ suh la caˇ ve naˍ, oˇ hk'e te awˬ pon maˬ teˇ hpaˍ taˉ leh suh caˇ ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ te, oˇ hk'e suh teˇ hpaˍ cawˇ yeˬ. G'uiˬsha kuˉ yeˬ yawˇ haꞈ ha leh yawˇ hkawˇ na leh a nyi tanˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ haꞈ pon maˬ htawˇ ve awˬ e, caˇ oˇ yeˬ chi ve a htoꞈ tcuh kiˇ cawˬ le. Nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ ceuˬ kuˉ yeˬ yaˇ oˬ. Leh hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh yuˬ caˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, caˇ oˇ yeˬ chi ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hkawˇ na leh tanˇ tuˬ hk'a nehˬ tanˇ chehˇ ve, miˬ tuˬ k'aˉ tuˬ nawˬ htaꞈ lo maˇ gaˬ ve awˬ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ htaꞈ lo cawˬ chehˇ ve awˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ lo maˇ miˬ maˍ kaˉ ve awˬ leh, oˇ hk'e te leh kuˉ maˍ chehˇ yaˇ oˬ. A nyi ngaˬ a ca maˇ hk'aˬ, ngaˬ ve a ca hpawˇ maˇ caˇ awˬ, ngaˬ hpu taˇ maˇ kehˬ awˬ to taˍ dawˇ mehˍ. Caˇ oˇ yeˬ mawˬ, a nyi yuˬ leh a nyi mawˇ k'awꞈ hk'aw lo kehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ yaˇ oˬ. Shaˍ liˇ yaˇ g'aˇ shaˍ vaˇ shaˍ nuˇ shaˍ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ a nyi mawˇ k'awꞈ hk'aw lo kehˬ oˇ ve awˬ caˇ, nawˬ ve caˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, uˉ piˇ a pehˍ tuˬ awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ lo gaˬ lawˬ ceˇ, g'a caˇ lawˬ ceˇ leh hk'e te caˇ liˇ k'o maˇ chi ve awˬ. Hk'e te hku a liˇ ha shaˉ laꞈ yaw hk'aw lo hku hk'aw lo cawˇ yeˬ, nawˬ hk'a laꞈ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ leh leh vaˬ daꞈ ve tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ, hku g'uˇ yaꞈ htu le g'uˇ ve, hku g'uˇ ve awˬ tcuh kiˇ awˬ, a nyi ve awˬ to chi ve haꞈ leh, a nyi ve awˬ to G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ha hpu uˉ peˍ laˬ leh, neˇ haiˬ geh sheˍ lawˇ sheˍ k'awˇ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ bawˬ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ ve tuˬ G'uiˬsha yawˇ ha shaˉ laꞈ yaꞈ hpu yaꞈ ceˇ. Leh yaˇ nyi ngaˇ hku maˇ cawˬ leh hku awˬ hk'aw lo teˇ chaw leh maˇ hk'aˬ leh taˍ dawˇ, a nyi ve awˬ to leh hku haꞈ ha shaˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˇ paˍ yawˇ ve hku kuˬ laˬ ve, nawˬ ve awˬ to a te lu maˇ g'a ce. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha ha shaˉ laꞈ hpu leh hk'e kuˉ yaw leh chi hk'e kuˉ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ yeˬ pa taw leh, chehˇ kiˇ daꞈ leh chehˇ sha miˬ sha yeˬ pa taw leh shu mawˬ e te yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mawˬ leh nawˬ ngawˬ leh shu lehˬ, nawˬ ve awˬ bon haꞈ g'a mawˬ sheˍ ce k'o ce. Hk'e te ve mvuhˇ miˬ g'uˇ yaꞈ htu le g'uˇ ve, nawˬ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ, nawˬ caˇ kiˇ dawˬ kiˇ leh, mvuhˇ miˬ g'uˇ yaꞈ ve chehˇ kiˇ awˬ te kuˉ yeˬ yaˇ ce. Hk'e te nawˬ ve yehˬ le, nawˬ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Leh nawˬ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ k'ai kiˇ laˇ kiˇ teˇ hpaˍ le nawˬ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo te yeˬ kanˉ haꞈ shu g'a mawˬ e te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ hk'aw lo tawˇ pa taw leh shu le, nawˬ haꞈ taꞈ e taꞈ mawˬ leh yawˇ yaꞈ e teˇ ceuˬ oˇ hk'e te leh cawˬ yeˬ yaˇ oˬ ce lehˬ. Hk'e te pa taw a nyi uˉ taˇ haꞈ hk'aˬ nehˉ a yiˇ yuˬ leh, teˇ chi pun teˇ pun chi ve a nyi hk'aˬ nehˉ te tuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ yaˇ oˬ mehˍ lehˬ, hpu taˇ shiˍ laˇ e te yanˇ htaˇ kuˉ laˬ yeˬ yaˇ oˬ. G'a lu g'a shiˍ leh, neˇ haiˬ ve awˬ hkiˉ peˍ a nyi geh lo taˍ leh laiˬ ceˇ a dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpawˇ law leh a te ve Liꞈ hpu hk'aw lo kuˉ laˬ cawˬ yeˬ yaˇ oˬ. Kaˇ law teˇ maˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon ca maˍ sheˍ ceˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ leh miˬ leh ha leh bon hkawˇ ca maˍ sheˍ. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca k'ai teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaiˬ liˇ maˇ chehˇ pehˍ le ceˇ. Saˍ laꞈ maˇ ha yuˬ le. Leh ngaˬ yehˬ liˇ maˇ la, awˬ naw yehˬ liˇ maˇ la, awˬ leh teˇ tiˉ hk'e te leh, maˇ coˇ lo hkaˇ jaˇ lo yiˇ ngawˬ mehˆ paw htaꞈ, paw htaꞈ teˇ hpaˇ maˇ chehˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te paw htaꞈ yeˇ na ngawˬ mehˆ, ngaˬ ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ yaˇ-oˬ, nawˬ geh chehˇ pehˍ leh k'oˆ mehˆ paw htaꞈ oˇ ve paˇ e ve ceˇ. Chehˇ laˇ saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ lehˬ hk'aˬ nehˉ ga ha leh bon hkawˇ maˍ leh, miˬ yeˬ kanˉ sheˍ ngaˬ htaˇ lo cawˬ leh hpehꞈ sheˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ yeˬ ngaˬ htaˇ lo cawˬ leh ve ceˇ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ ve hpaˇ liˇ yawˇ k'ai leh ve teˇ hpaˇ maˇ geh chehˇ laˬ leh, ha leh bon hkawˇ maˍ piˇ ce yaˇ-oˬ. Haˉ g'a leh ve Liꞈ hpu g'aw maˍ piˇ, laiˬ ceˇ mawˬ g'a maˍ piˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, yawˇ ha leh bon hkawˇ shiˍ mehˍ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ piˇ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ ceh cuˇ caˇ pa taw laiˬ hkawˇ laiˬ yanˇ maˇ heˆ liˇ yawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shehˍ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te leh paw htaꞈ ngawˉ laˬ yeˬ leh paw htaꞈ, saˍ laꞈ ngawˉ laˬ yeˬ paw htaꞈ ve hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ cawˬ ve-oˬ, teˇ g'aˇ ve-oˬ. Hk'e pa taw, teˇ ceuˬ chaꞈ chehˇ yehˬ mawˬ yeˬ ce law yaw. Kanˉ te yaw lehˬ teˇ yaˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ nehˉ liꞈ hkawˇ ka yaˇ gaˬ liꞈ hkawˇ ka leh, Aˬ htoꞈ te yaˇ gaˬ le chi ve hk'aˬ naˉ te bon lawˬ yaˇ bon lawˬ chehˇ hk'e te leh, 10 pun teˇ pun maˇ kiˬ lawˬ ceˇ yoˬ. Oˇ htaꞈ awˬ ve paˇ maˇ kiˬ le ceˇ. Hk'e te, 10 pun teˇ pun kiˬ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ hpeꞈ taˉ leh maˍ ce yaˇ oˬ. 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ mehˍ leh hk'a caweh leh leh 10 pun teˇ pun g'a kiˬ lawˬ. Maˇ kiˬ ve chi hk'e lawˬ ceˇ leh k'oˆ te yanˇ htaˇ, hk'e k'oˆ le k'awꞈ taˍ k'oˆ e. Saˍ laꞈ nyi ve teˇ ceuˬ a ceh taˍ k'oˆ a. Hpu ha maˇ heˆ leh 10 pun teˇ pun maˇ kiˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ liˇ uˉ loˬ. Leh ngaˬ ve yaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ lawˬ sheˍ yaˇ oˬ nawˬ geh maˇ k'oˆ a yeˬ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ liˇ dawˇ ngaw te yanˇ htaˇ, chi ve ha maˇ heˆ ve, aˬ htoꞈ liˇ lawˬ k'oˆ yeˬ pa taw, hk'e cawˬ dawˇ ngaw yeˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˬ yeˬ k'ai le k'oˆ e ceˇ. K'awꞈ htaꞈ ha lehˬ, ngaˬ geh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca maˍ le nawˬ liˇ cawˬ ve leh hk'e, ngaˬ mawˬ maˇ k'ai hk'e liˇ ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh cawˬ, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ liˇ shiˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ leh k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh ve, saˍ laꞈ liˇ awˬ yaˇ paˍ shiˍ ve leh ve ce yaˇ oˬ. Hk'e te awˬ yaˇ paˍ oˬ leh awˬ yaˇ miˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te awˬ yaˇ hu ve leh awˬ maˇ taˍ ha leh saˍ laꞈ geh bon leh bon hkawˇ ca maˍ yeˬ. Hk'e te awˬ yaˇ paˍ naˬ ngaw liˇ awˬ pa k'ai ve g'a k'ai lawˬ, aˬ htoꞈ te le ve miˬguiˬ ve awˬ pa g'awˬ G'uiˬsha ceˇ. Hk'e te mvuhˇ naw ma leh G'uiˬsha g'awˬ, hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha ceˇ, awˬ pa awˬ yeˬ g'awˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha ceˇ hk'e pa taw awˬ pa k'oˆ ve g'a k'ai lawˬ k'oˆ leh yawˇ liˇ kaꞈ ve ce yaˇ hk'e te awˬ yaˇ miˇ liˇ yaˇ hu laˬ ve hk'e te kaꞈ ve yeˬ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ tuˬ naˬ maˇ shiˍ mehˍ ve leh hk'e te ve, k'awꞈ htaꞈ oˬ nawˬ yaˇ liˇ k'awꞈ ve aˬ htoꞈ meh toˇ le mehˍ ve ceˇ awˬ yaˇ miˇ awˬ hk'e te leh, a mawˬ teˇ nyi ve nawˬ maˇ chehˇ liˇ ca g'a tuˬ, yaˇ paˍ k'awꞈ ve, hpu yaˇ paˍ meh, hpu yaˇ paˍ mehˍ ve yaˇ miˇ k'awꞈ ve shiˍ yaˇ miˇ mehˍ ve laˬ mehˍ ve ceˇ. Hk'e te laˬ ve yaˇ leh, hk'e te teˇ nyi k'ai leh, awˬ mvuhˇ maˬ liˇ yaˇ paˍ yoˬ hk'e te yaˇ ceh lawˬ ceˇ hawˬ hk'aˇ teˇ yaˇ miˇ teˇ, hk'e te awˬ hpawˇ mawˇ k'oˆ te, hpu yaˇ paˍ shiˍ yaˇ miˇ mehˍ ve laˬ yaˇ leh maˇ nyi g'aˇ hk'e te tawˇ geh chehˇ leh la mawˬ la tehꞈ teˇ nyi k'ai leh, mvuhˇ miˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ma awˬ leh awˬ ma awˬ ve hpaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ jaˇ ve jawˇmawˇ ve hk'aˉ teˇ ma awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ ca te la leh k'awꞈ htaꞈ awˬ ve teˇ hpaˍ liˇ shawˍ dawˇ ve leh, shawˍ shiˍ ve leh leh yawˇ ve hpu teˇ hpaˍ liˇ ceˇ caˇ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ g'a leh chaw hkawˇ shawˍ yuˬ ve ceˇ. Chi ve kaˉ law chi teˇ maˇ lehˬ, saˍ laꞈ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ te yanˇ htaˇ yawˇ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ yeˬ ca e la leh, g'a caˇ g'a dawˇ chehˇ yaˇ caˇ chehˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ liˇ hk'a hpehꞈ g'a chehˇ yaˇ. Hk'e le yaˇ nyi yawˇ saˍ laꞈ ha maˇ dawˇ cawˇ pa taw leh, saˍ laꞈ ha yiˇ piˇ pa taw leh shaˍ hpu taˇ maˇ kiˬ gaˇ pa taw g'a loˇ ve yeˬ leh chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Chaw yaˇ hpu taˇ kiˬ te yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ shehˍ maˇ cawˬ haw. Tawˇ hkawˇ shehˍ leh cawˬ haw teˇ maˇ g'awˬ, hpu taˇ mvuhˇ yehˬ lo yuˬ la leh, nawˬ ve lehˬ hkawehˇ kiˬ gaˇ kiˬ 10 pun teˇ pun mehˉ sheˍ chi ve aˬ. Hk'e hkawehˇ kiˬ gaˇ kiˬ ngaˇ dawˇ kiˬ gaˇ 10, dawˇ kiˬ gaˇ kiˬ uˉ hkeh te laˬ leh chaw yaˇ k'oˆ yeˬ hkeh k'oˆ yeˬ mehˍ. Ngaˇ te piˇ te hpehˇ te heˆ yaˇ oˇ ve yoˬ. A kuˉ ce oˇ hkeh mehˉ a ce. Te piˇ te hpehˇ yoˬ ve yoˬ, 10 pun teˇ pun kiˬ laˬ piˇ nawˬ htehˇ awˬ nuˇ te te piˇ te hpehˇ yoˬ ce. Nawˬ mawˬ ngaˇ dawˇ 10 dawˇ te shaˉ dawˇ ca kiˬ laˬ yoˬ ve te piˇ te hpehˇ mehˉ a. Ngaˬ hkawehˇ teˇ g'aˇ liˇ hkeh te yehˇ yaˇ leh kuˉ ce. Kuˉ piˇ a laˬ nawˬ. Kuˉ haˉ chehˇ laˬ. Ngaˬ hpu taˇ hkawehˇ teˇ g'aˇ liˇ te yehˇ yaˇ leh ngaˇ dawˇ teˇ g'aˇ 10 dawˇ. 10 pun teˇ pun awˬ htaˇ awˬ maˇ k'ai ve, piˇ yeˬ hpehˇ yeˬ maˇ shawˍ ce mehˍ shu. Bon awˬ moˍ hk'aw lo mehˉ chaw teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ k'o, teˇ ceuˬ lehˬ teˇ htaˇ g'awˬ, ngaˬ hkawehˇ teˇ g'aˇ te yehˇ yaˇ hpu taˇ taˇ ve G'uiˬsha geh lo hpu taˇ taˇ ve chi hkeh kuˉ hpehˇ a. Ngaˇ dawˇ taˇ 10 dawˇ taˇ teˇ taˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ leh 10 pun taˇ 10 pun teˇ pun oˇ ve g'awˬ yuˇ taˍ laˬ leh, Liꞈ hpu lehˬ tawˇ paˍ haˉ te ve chi awˬ G'uiˬsha ve oˇ ceh yaˇ yawˇ g'a hk'aw pehꞈ la ve yaˇ. Liꞈ hpu ngaˬ shehˉ leh 50 caꞈ yehˇ yaˇ. Ngaˬ ve hkanˇ chaweh shehˉ laˬ shehˉ leh 50 g'a pehꞈ la ve yaˇ mehˍ maˇ lo hk'e te laˬ leh ngaˬ teˇ pawˆ teˇ lawˇ a shuˍ te ve leh teˇ pawˆ 60 70 a shuˍ te ve Oˇ hk'e te teˇ hpaˍ ve, piˇ yeˬ hpehˇ yeˬ maˇ hpehˇ yeˬ awˬ ce. Piˇ yeˬ hpehˇ yeˬ ve yoˬ nawˬ ve shehˉ leh 50 ve nawˬ piˇ piˇ ve, ngaˬ ve Liꞈ hpu chi ve aˬ na caꞈ piˇ tuˬ leh, awˬ laweh kiˬ piˇ ve, teˇ laweh kiˬ piˇ ve, nyiˇ laweh kiˬ piˇ ve, oˇ hk'e te piˇ yeˬ hpehˇ yeˬ awˬ htaˇ oˇ hk'e te leh nawˬ kuˉ hpehˇ haw. G'uiˬsha hpu ngaˬ hpu taˇ awˬ pon piˇ yeˬ hpehˇ yeˬ te chehˇ haw oˇ ve, 10 pun teˇ pun dawˇ kiˬ ve piˇ kaˇ nawˬ na lo taˇ yeˬ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yeˬ Nawˬ g'a sheh kehˬ taˇ yaw k'oˍ cawˬ ce. Yaˇ lo mehˍ. Leh ngaˬ liˇ te ngawˬ yeˬ hpu g'a chehˇ yaw ce teˇ hpaˍ g'a laˬ liˇ behˇ hk'aw kehˬ ve, nyi ma miˬ ngaˬ ve maˇ lo maˇ tawˇ nawˇ hpehꞈ yaw. Paˍ caˇ kaꞈ hk'e liˇ ngaˬ hpu taˇ yuˬ leh na lo shu, htaiˇ mvuhˇ mehˆ ca ga ve laˬ yeˬ ve dawˇ nawˇ chehˇ hk'aˬ htaˇ liˇ leh ngaˬ chi hpaˇ chi hk'e maˇ ga ve laˬ a. Chi hpaˇ chi hk'e maˇ tanˇ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te chehˇ chi hk'e te ve, nawˬ ve awˬ bon g'uˇ yeˬ g'uˇ ve te leh nawˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha g'a hk'e k'awꞈ g'a sheˍ lawˬ chi yaˇ lo. Leh hk'e ve, nawˬ hpu taˇ kiˇ nyi hkawˇ te chehˇ haw le. Nawˬ te gaˇ nawˬ te chehˇ haw laˬ, mehˉ teˇ chi pun teˇ pun te chehˇ haw laˬ, mehˉ ve nawˬ piˇ hpehꞈ ceh te chehˇ haw laˬ, shehˉ ma chi ve teˇ maˬ hk'aˬ ve teˇ hkeh